أم حسبتم, я шуна моттара, أن تدخلوا الجنة, шаьш ялсамане чу гӀур ду, ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم, шайл хьалхарчара лайнарг шаьш лайна а доцуш, шайл хьалхарчаьрга деанарг шайга деана а доцуш. مستهم البأساء والضراء, цаьрга кхечира къоьллаш а, лазарш а. وزلزلوا, инзаре баланаш хьийгира цара. حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه. Элча а, цуьнга ийман диллинарш а олуш тӀе а бовлуш: متى نصر الله, маца кхочур техьа АллахӀера гӀо? ألا إن نصر الله قريب, баккъала а, герга ду шуна АллахӀан гӀо. Тафсир. أم ظننتم أيها المؤمنون, хӀай муъминаш, я шуна моьтту, أن تدخلوا الجنة, шаьш ялсамане чу гӀур ду, ولم يصبكم ابتلاء, шайга зер деана а доцуш, مثل ابتلاء الماضين من قبلكم, шул хьалха дӀабаханчаьрга деана хилла долу зер санна, حيث أصابهم, цаьрга еара, شدة الفقر, чӀогӀа къоьлла а, والمرض, цамгарш а, وزلزلتهم المخاوف, кхерамаша бега а бира уьш, кхерамаша ший баланаш хьийгира цара. حتى بلغ بهم البلاء, царна тӀебеана болуш болу и бала кхечира, и бала чӀагӀбелира, أن يستعجلوا نصر الله, уьш АллахӀера гӀо дац, иза сиха кхачаре сатуьйсуш тӀе а бовлуш. فيقول الرسول والمؤمنون معه, элчано а, цуьнга ийман диллина болчу муъминаша а ала а олуш: متى يأتي نصر الله, маца кхочур ду техьа АллахӀера гӀо? ألا, баккъала а ладогӀа, إن نصر الله قريب, АллахӀера гӀо а, толам уллехь бу шуна, من المؤمنين به, цунах тешаш болчарна, المتوكلين عليه, цунна тӀе болх буьллуш болчарна. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.